Mu videoyi ndikufuna ndikupasireni oyimba amene ndi top 6 ya ku Malawi. Oyimbawa tatenga makamaka mu category yakuti amayimba very unique. Zoyimba zawo zinapangisanso anthu ena kuti akhale oyimba, aziyimba ngati iwowo. Nyimbo zawo zinafikira madera ochuluka, ndipo mu nthawi imene ankayimba, nyimbo zawo zamveredwapo ndi anthu ochuluka, ndipo anthu ambiri sitingakane tavinako nyimbo zawo. Musiku la lero ndikufuna ndikupaseni the best 6. Dzina langa ndine Sam Mavita. Tiyeni tikhale limodzi. Pa namba 6 pali Piksy. Uyu ndi oyimba amene nthawi zambiri kayimbidwe kake kamakhala kakekake. Nthawi zambiri amayimba ngati akunyada, amayimba mwamphamvu, m'ma show amakhala akudumphadumpha. Nyimbo zake zimakhala zikuvinisa anthu. Nyimboyo ikhale yothamanga, isakhale yothamanga, imakhala nyimbo yoti ndi yobeba. Anatipasapo nyimbo ngati Appetizer, Namata, Uncle Short One, Somebody, komanso nyimbo ija amati Itsanana. Iyeyo wakhala oyimba amene wakhala akutipasa hit after hit, and sitinganame pano, anthu ochuluka amamuyamikira Piksy chifukwa chakuti ndi munthu mmodzi mwa anthu oyimba amene anayima pa ntchito zake monga Piksy. Pa namba 2 pali Lawi. Uyu ndi oyimba wa Afro Soul amene nyimbo zake zimakhala zopasa chikoka. Nyimbo zake zimakhala zamphamvu, ndipo ma lyrics ake mu nyimbo zake mmakhala uthenga onyamula miyoyo, mmakhala uthenga ndithu oti munthu ukamawumvera umatha kukhulupirira kuti ya, apapa pakuyimba munthu. Lawi pa namba 5. Pa namba 4 pali Senji. Uyu ndi oyimba amene tidamuziwa mu nthawi imene anali chabe kamsungwana kamene basi kankangoziwika kuti akandika Senji koyimba, koma kuchokera mu nthawi imeneyo mpaka na panopa, Senji wakhala oyimba amene lifestyle yake kunkhani yokhuzana ndi nyimbo sana flopepo. Adatipasirapo nyimbo ija ya Mayi Wangwiro, tidamveraponso nthawi imeneyo akuimba I Do It All For Love. Adayimbapo ndi Malinga nyimbo ya I Love You, nyimbo ija imene anachita beat ya Nick Minaj. Iyeyo amaziwika bwino kwambiri ndi ma vocals yake komanso ma lyrics ake amphamvu amene mmakhala uthenga wapaderadera. Wow, funa mukhulupirire, tamverani nyimbo imene amati Kama, imene amayankhula kuti "Kama knows your face". Pa namba 4 pali Senji, koma pa namba 3 pali Landlord amene ndi Gwamba. Gwamba ndi mmodzi mwa oyimba a hip hop odziwika bwino kwambiri ku Malawi. Ma lyrics ake amakhala okuti munthu aliyense amawachita relate. Nkhani zake zimene akuyankhulazo munthu aliyense amazimvesesa, munthu wina aliyense amakhala akuutenga uthenga uja ndikuwutanthauzira mwakemwake. Anabwera koyambirira ku Malawi ndikudziwika ndi nyimbo ngati Tikakumane Kumadzi, Kalina ya Mdala, komanso nyimbo zina zambiri. Anabwera ndi nyimbo ya Ndima Pachulu ndikutchuka, koma watipasiraponso nyimbo zabwino ngati John Tembo komanso nyimbo ya Bwanji. Iyeyo ndi oyimba amene anthu ambiri amampasa ulemu, ndi oyimba amene anthu ambiri amankambirana. Koma pa namba 2, bwanji tipereke ulemu kwa oyenera ulemu, Wambali Mkandawire. Iyeyo ndi mmodzi mwa oyimba amene anatukulanso mayimbidwe. Ankayimba nyimbo zake mu jazz, komanso zambiri zinkakhala za gospel. Iyeyo ankayimba mu chiyankhulo chakwawo. Iyeyo ankayimba mu chimodzi mwa ziyankhulo za ku Malawi, chiyankhulo cha Chitumbuka. Iyeyo watipasirapo ma hit abwino abwino kwambiri, nyimbo zambiri, kuphatikizapo ija imene timayikonda kwambiri pano pa YouTube channel, imene timati Yehova Ndiye Linga Lathu, imene anayimba mu chiyankhulo cha Chitumbuka, koma ndi nyimbo yokuti imamvedwa bwino kwambiri. Imodzinso mwa nyimbo zimene ndizotchuka ndi imene ikumveka pasi. Iyeyo adakhala oyimba amene nyimbo zake zidapereka danga kwa anthu kuti anthu akhoza kuyimba even nyimbo mchiyankhulo chawo, nyimbo ndikuhita ku Malawi konse, posatengera kuti nyimboyi ayimba muchisena, muchilomwe, muchinkhonde kapena Chitonga. Wambali Mkandawire adamwalira chifukwa cha nthenda ya COVID imene udali mliri umene udazunguza kwambiri ku Malawi. Mzimu wawo uuse mumtendere. Koma pa namba 1 pali Soldier Lucius Banda. Iyeyo amadziwika bwino kwambiri ndi nkhani zake zokopera style ina iliyonse imene ili hot pa nthawiyo. Kuchokera mu zaka zimene Soldier anayamba kuyimba, wakhala akutipasa hit after hit, wakhala akutipasa nyimbo zamphamvu, wakhala akutipasa nyimbo zimene anthu ochuluka akhala akuzinyadirira, nyimbo zimene anthu ochuluka akhala akuvina. Soldier Lucius Banda saona kuti kapena inu tili munyengo yotani. Wayimbapo ndi anthu osiyanasiyana, woyimba ngati nyimbo za mchamba cha ku Zambia, wayimbapo ndi achina Ken Miriani, wayimbapo nyimbo ndi achinyamata achina Ane Matumbi nthawi imene yoyo, wayimbapo nyimbo ndi Moses Makawa, nyimbo za lokolo, wayimbapo nyimbo ndi Eli Njuchi, nyimbo za makono, wayimbapo nyimbo ngakhale mu amapiano. Soldier Lucius Banda ndi mmodzi mwa oyimba amene amayenda ndi nthawi, kuyambira dressing yake, majambulidwe ama audios komanso ma videos, ngakhale style yakajambulidwe. Soldier Lucius Banda almost zaka 3 zina zilizonse amakhala akutrenda ndi nyimbo zatsopano, kapena chaka chilichonse amakhala akutrenda ndi nyimbo zimene zimakondedwa osati ndi akuluakulu okha komanso achinyamata. Awa ndi oyimba 6 amene ndikukhulupirira ndithu kuti akuyenera kukhala mu top 6. Koma ngati mwina mungakhale ndi maganizo ena ake kuti wina wake tansekera kunja olo else tapereka malo ena ake pa munthu amene sameneka kukhala pamenepo, lolani tidziwe nawo muka comment section below. Pa oyimba 6 awa, ndi oyimba uti amene mmankonda? Dzina langa ndi Sam Mavita. Mutachita subscribe ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri. Tionanenso in the next video. Sisi suziziwe.